célibataire ensemble comme un canard. Nainano magnano karaha io en plus kiraronao koa ampifandriagna amizegny. Ola, za mo fomba vita magnano sitrako koa sa fa nanjaranao koa mikomandy any. Na de zebaka mba fa tsy raha regny raha ataonao io. Ady soa kiraro. Oh, mba ça me dérange di. Ah. Gabi, nainano anao magnano karaha io? En plus mba lafofoka ranomagnitra igny koa zegny. Ino mba problème ndraiky fofoka ranomagnitra zegny? Misy gasoil za io tsy tiriko. Izy io za mba misy fofoka ranomagnitra koa ataona raha magagano. Ok basi. Ady soa kiraronao vao anao mandeha miseky fa tsika ino. Za andeha. Andeha ino anao? Za andeha mitany mafalifaly za sady fa tako magnano sitrako na mazava. Tsisy mandeha io. Anao miala. Aha. Araiky. Aroe. Ino koa madinanao amina fiaraneny? Tsy mety raha ataonao. Anao kana mpandresaka tsy nety ngaty. Gaby. Avy eo danao voaloha sady farany anao miditra amina fiaraneny. Mazava aminao zegny. Gabi! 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 Vadinao koa izy. Mampindamagna antsika la venizananao anao. Ino mba rambela agnaranao zatra izy onino? Fa mba mandinika hely aho. Za zay tsy mandinika aminao a? Za tsy mandinika. Sinao calme fa raha jiaby fandaminana. Tsy aminao boka izy karaha hitanao simple olo. Izy anjaranao ngiaty. Avy eo karaha navidianao design. Na metragnonao koa tsy nataonao raha karaha io. Taloha zegny fa tsy izy io. Andeha ia manao. Nouvelle vie, izy koa zay raha tianao regny. Tsy mazava aminakahy tsara. Hitanao zay? Anao tegna tsy mandinika magnano za tsy mandinika. Azava tsara fa tsy mazava. De merde anao. Karaha anao mitovy karaha faravako. Fanjaranao ndraiky mandinika izy. Oui, allô? Oui. Za tonga tsy tafipetraka koa tsy mahita anao. Aty karaha olo mbola vao nisepary betibetiky ty oke nino koa matelevanao za. Tekela anao mikaiky azafady oke. Ok. Allô? Allô? Merde. Manabataba olo.
Vitsy le problème na Italie. Ty mety tsy vita fakahigna chefnaka. Aza la Ya. ke karakory Isaka eko. iya Tsy crédit koa za ato. bon ko karaha zay basy ty misy crédit ino izy Ketsy me. iya oui Natasha mon ami Vitsy Natasianao zegny e. Danao ty. ino koa raha mbola kahinao zao Anao ve fa misy raha ako salama? Izy fa io. Allô? Allô? Ova marigny gany lah. e karakory avy ma izy It's possible tali e. Occupé be izy hozy line. Vita mare tokony mangala moto anao. haza tsy possible boka motonaka andeha apetraka aminareo tale Asy raha dia mahay zo fa izy mahay raha. bon tsy problème basy zegny aritafo basy raha io tsy asa zany Guyana City, on contrôle la country et la town. Ça parle, mais le score est néant. Ils n'ont plus rien à raconter depuis une plombe. En plus, je lève mon verre à tous ces MC, RIP de Mitchell dans le game, y'a des têtes qui tombent. Votre correspondant n'est pas disponible pour le moment. Veuillez laisser un message. Tsy edy raha mampahinina e. Magnano mikeka vao amin'izay lera zavognony koa izy tsy azo. Pahinina e. Saia. Kujanna kafa. Dans mon bloc zère, Guyana tu peux pas tuer. 973 Doctor, alléluia. Celui qui pourra nous tester pas encore mieux. Toujours où tu ne m'attends pas, my friend. Si tu... Zafady, quelle heure Quelle heure oh azafady fa naty izy ty mba sy raiky non azafady misy ino madiro am'zay esa ialano e la olo ty ndraiky raha hafa mitaniako azy raha hafa raha atao olo samby amin'ny problème nazy Zoma lehilahy célibataire ty mamono telefony koa. Misy lerany mamono telefony. Misy lerany velogno hely. tsy tira zay fa telefônaka teo naty Non. Ya, nareo lehilahy raha karakara zay fo. Mahita raha volagniny fo.
Efa pare manotrika andeha raha iny basy. Raha ino eky zegny? Iraha ny zavatrika maraindraigny tamin'ny labotiky tagny iny ke. Mbola tsy niany. Zara juste te hitanao foana izaho io. Te hita za koa e. Akeo lera basy zo. Après, ambesa za lera saraiky? Non, izy io typica 16h15. Ka zegny 16h30 pregnantsika Fa 16h15 andro io. Ok, avy za. Te hita za. Ok, ampahitako za tsara anao te hita za io. Mila mahay azavy marigny Natasha zegny. Ae anao lagny zay. Kalifano za. Zety problema ou azetika?
Nera talina kazy Tsy olana roa mitritry. Avy bonera olana roa mahita commentaire. Io amizay asa volagninao maly igny fa za hitanao mitady chiffre. Aia koa. Faroso. Show narô vonera. Tsy show narô tsy hita. Fa vitanao mazo. Afasa boka chiffre tsika fa vitanao. Aia meza ko asa. Izy faroso na ndesy motona. Tsy mai kranany to. Asa tsy lany zalahy. Mobilement fa ela fietsy angalana avance fa za hitanao mitady chiffre meky. Io tsara meky volagny tompony. Ary za zala tsy agnandro tsy tsy raha mandeha. Juste mandeha. Fa misy 300 edy amin'ny andramby. 300 ino mazo? Chiffre ke io koa. Raha ngono nagnadima tam problème jiaby maly. Za hitanao mitady vola meky andeha izy. Sisy aminakady. Anao asa zo tsisy. Não é calmo fazer a minha coração. Porque não é dela não foi tão garagem. Anao koa fa tsisy mangia. Ave, anarô karaha io fo fananariny no maly. Lera setra amizay magnanjay io. Nao courage faza magnatratra raha antsika roty. Anao tsy mila mandeha amin'azy koa anao misy zo meza za direct. Non. Nao koa fa tsy agniky zay za tsisy. Io ataonao. Mbola sahino anao. Anao tsy Tsisy, anao tsy mety tsisy. Anao landeha nouvelle vie no azy. Anao ty tsy nandeha niasa koa. Tahiry manao ty. Banangala repo hely vadiko reraka zalahy. Aroe question-naka ty. Valeny question-naka farany. Zay reo danao dia raiky. Mba nigaka hely boka. Dia za amizay tafandro taminazy tagny. Na izy mbola mandro be o kao. Matoa nigaka dikan'izay misy vola. Aia vola. Avy boka anao. Volagna volagninao fa reniko. Na za tsy akangatika ilo aminao. Ino? Anao kan gabi fa commence nagaga za Amare raha zay fampodo. Misy business ny pièce zay gn'arivo la andevangako meky zo io. Za tsisy. Azalahy eko raha zay misy aminao edy. Vola ngiramany ndraiky tragno fa aminakady. Saka diavinao koa tsika voraka amin'ny tragnon'olo. Ameza ty fa mare raha zay fampodoka aminao. Nareo tamtambezy ndraiky raha magnano saratany. Za tsisy. Na ino ataonao? Anao miala. Aha. Anao miala io. Aha. Aha. Na ino ataonao zany? Azala gaby. Anao fa tsisy vola mezanao sy mba ataonao karaha io koa izy any. Dianao izy agny nandengala vola ny tragnonay aty zegny. Mafanao fidia. Misy raha tsy mazava. Za tanavin'agnambara taminao. Tsy tiako anao miditra amina ferany.
Ke vola nangatanao taminakahy fa mandeha ataonao iny fotsy. Ino? Hey, Basaiky ngaty. Kalma amizay anao fa misy raha tsy mazava taminakahy tio. Anao karaha nangataka vola andeha miagna. ameza ty izy koa anao misy. Keny koa manangana anao volana roa zala. Volan'ino koa manangatany taminao? Andeha miagna anao zay. Andeha miagna za? Iya. Andeha miagna anao zay namitambezanao tamin'ny raha nandalo moa. Na izy tsara no taty anareo roe zay direct ho izy. Gaby. Na ino manao magnano karaha io ngaty? Nagnino mazato karaha ty Gaby? Za entinao mavandy zala. Miova marina zalanao ngahy. Draiky sakinao Gaby? Angianao raha. Tanao po volanao. Oi, ngako fa za tsy doko amin'ny ranomasina. Tsy haiko raha ataoko ganao. Izy tatoato fa naheniova fo. Izy tsy mandrantrano fa 2 fois voalohany izy zay raha alina izy noty. Izy noty tamin'ny farany efa maraindregny izy avokoa afanareo roe direct. Za amizay fa tsy mety mivony amin'ny jiro mamagna fa ataondreo mahay mampitombo rano fo ka. Bon, courage-anao raha fa mba hitantsika solution phrase. Za andeha etsy. Zafady koa na avanao maviavy io. Kamaradiko fa diso. Fangiahy ny vady. Tsy haiko ny raha mahazo izy. Na avy ny viavy ka raha fa nagnary izy araka koragnanato. Za matety fa mafy raha mahazo ao e. Ke namanao ndraiky tsy viavinany hafa agny. Mbola tsy hitako fa possible misy mary. Na izy karaha fa tsy mahandro aby. Hitandaraiky zay ny telefony tô fa tsy haiko fa azo viavy io agny. Oui chérie, azafady tsy maro kara ila e. Ya za ndraiky vavy. Aia, mbola tsy manambady za hitanao, mbola célibataire. Anao ne voalohany sady farina amin'ny raha ty. Ok za. Ok, bisous. Drako olo miromolo. Fa za ndraiky tsy dia miditra amin'ny affaire-ndreo loatra fa are maso e. Nouvelle vie, izy koa zay raha tianao regny. Oui Natacha mon ami. Zay ka farany fiainana jery avy dia ranomasina farany. Mbola tsy vita ny tantara fa mbola hitoky.